Sa vinaka, sa veikidavaki tale tiko yani ena yaca ni Kalou na Tamada, na Kalou na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu. Da vakavinavinaka ni da donumaka tale e dua na gauna ena kena takosovi keda tale mai na ua ni mate oqo na COVID-19. Ka da sa rogoca na kena sa tau na lewa ni veiliutaki ni matanitu, ena kena vakacegui tu na veisoqoni kece vakalotu. Kena vakacegui tu na veisoqoni kece vakalotu. Ka ka sa na sega ni na qaravi me vaka na kena iqaraqaravi eda kila. Eda vakavinavinaka ni sega ni tarova na veisala eso me vaka na kena da sa muria tiko nikua na mona livaliva. Ena noda veisemati tiko ka da veivakananumi, veivakadeitaki ena vuku ni itavi eda kacivi ka lesi keda kina na Kalou ena veitaba ni were duidui ko sa dui vakatikori keda kina. Sa tu na vakanuinui ena loma ni 14 na siga ni kena sogoti na veiqaravi kece sara vakalotu. Sa tu na vakanuinui ni na liutaki keda na Kalou ena nona vakamatamatuataki keda me da raica e vuqa na veika eda sega ni vakila ka da sega ni da dau raica vakawasoma, ni ra tu tikivi keda ga ka rawa ni na vukei keda me da rawata na kaukauwa ni kena maroroi na noda veitokani kei na noda veiqaravi. Me da sa gole mada vua na Kalou ena masu. Keimami yalo vakacegu, keimami vakavinavinaka ni keimami donumaka e dua tale na imusu ni gauna e takoso tale kina na mate oqo na COVID-19. Keimami vakabauta na Kalou ni sega ni keimami curuma duadua na gauna oqo. O ni sa curuma vata kei keimami, o ni sa tiko vata tale ga kei keimami. Ni vukei keimami me keimami raica rawa na veika e vuqa koya keimami sega ni dau raica rawa ni taladrodro tu na bula kei na kena veiqaravi. Ni vakamatamatuataki keimami tale mada. Keimami masu ena vukumuni Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Na ulutaga eda na goleva na me vaka sa da raica toka oqori ena matasiga nikua, eda na tovolea me da na sereka se da sauma na taro ka toka oqori e rukuna, na cava na matasiga. Sa levu na, sa balavu na noda goleva tiko mai na veiqaravi raraba ni lotu kei na matasiga. Ena vuku ni veika e kauta mai, kauta vata kaya mai na gauna, na toso ni gauna, e levu na ka vovou e basika kina. Na veika vovou oqo sa mai moica tale ga na itovo ni rai kei na kena vakadewataki na ibalebale ni matasiga. Ka na yaga me da na lesuva tale, da lai vakilia tale vakamalua na kena tauyavu na matasiga, me da qai semata vata mai ina vanua e davo tu kina na lotu Wesele, se koya na yavu ni vakavulewa 2016. Bera ni da na qai rawa ni da na qai semata vata yani ina gauna bolebole eda lako curuma tiko. Ni da kelia vakamatata na tikina oqo, e dua na ka e kauta mai. E tadola sara ga, tadola sara ga na ituvatuva se na structure ni lotu. Ena matata tale ga o cei e soli tukutuku vei cei, kei na kena vakadrodroi sobu tale mai na itukutuku, o cei e liga ni veiqaravi ena vuku ni kena cakacakataki na veilewa, na lewa mai na veiteveli ni veiliutaki e vuqa era tu ena loma ni noda ituvatuva vakalotu. Me sa da gole sara yani na rua na lesoni eda na goleva. Na imatai ga ni lesoni sa koto oqori na iVakatekivu na kena wase 12, tikina e 1 ki na 5. Kerea meda na wilika vata, Vakatekivu wase 12, tikina e 1 ki na 5. Rua, tolu. Ia sa kaya oti vei Eparama ko Jiova, mo lako tani ena nomu vanua, ka biuti ira na wekamu kei na vale nei tamamu, ka lako ki na vanua kau na vakatakila vei iko. Ia kau na vakayacori iko mo matanitu levu. Ia kau na vakalougatataki iko, ka vakarogorogo ena yacamu. Ia ko na vu ni veivakalougatataki. Ia kau na vakalougatataki ira era vosa vakalougatataki iko, ka cudruvi koya sa rukaki iko. Ena kalougata tale ga ena vukumu na veimataqali kece ga e vuravura. A sa lako tani ko Eparama, me vaka ka vosa vua ko Jiova. A sa lako vata kaya ko Loti. Sa 75 na yabaki i Eparama ni sa lako tani e Karana. A sa kauti Serai na watina ko Eparama, kei Loti na luve i tuakana, kei na iyau kece ga eratou sa rawata, kei na tamata eratou sa rawata mai Karana. A ra sa lako tani me ra lako ki na vanua ko Kenani. A ra sa yaco sara ki na vanua ko Kenani. Qori na imatai ni noda lesoni. Na ikarua ni lesoni, na Maciu na kena wase 4, tikina 18 ki na tikina 22. Tukuna vaqo na vosa ni Vola Tabu. Sa lako ko Jisu ena baravi mai Kalili, a sa raica le rua erau veitacini, ko Saimoni sa vakatokai ko Pita, kei Adriu na tacina. Erau sa viritaka na lawa ki wai, ni rau sa gonedau. A sa kaya vei rau ko koya, Drau muri au mai, kau na qisi kemudrau mo drau gonedau ni tamata. A rau sa biuta sara tu na nodrau lawa ka muri koya. A sa lako tani mai kea ko koya vaka ki liu, a sa raica le rua tale erau veitacini, ko Jemesa na luve i Sepete, kei Joni na tacina. Eratou sa toka vata kei Sepete na tamadrau mai waqa. A rau sa oneva na nodratou lawa. A sa kacivi rau ko koya. A rau sa biuta sara tu na waqa kei na tamadrau ka muri koya. Na lesoni e rua eda rogoca ena yakavi nikua, da rogoca tiko kina na ni yaco kina e dua na veikacivi. Vaka na Veiyalayalati Makawa, kaciva o Eparama. Rogoca Eparama dua na domo ni a kacivi koya. Sa mani vaio ka vamuria sara tu na domo ni kaci oya. Vaka tale ga kina na karua ni lesoni. O Saimoni vata kei Adriu. Ena buca ni veiqaravi rau veiqaravi voli kina, rau viritaka tu na lawa, rau qoli, vaka ni rau gonedau. Rau rogoca tale ga na kaci, drau muri au mai. Eparama, biuta na nomu vanua, biuta tale ga na vale ni tamamu, muri au mai. O na kauti iko na vanua, o na kauti iko ki na vanua o na vakatakila vei iko. O Pita vata kei Adriu, drau muri au mai. Jemesa vata kei Joni, o rau na luve i Sepete. Erau a oneva tiko na lawa ni tamadrau, rau qai rogoca tale ga na domo ni kaci vata ga ya ko rogoca Eparama, na domo vata tale ga ni kaci ko rogoca o Pita vata kei Adriu, domo ni kaci tale ga rau rogoca. Rau mani soli rau na domo ni kaci ya, rau muri. Rau biuta tu na lawa ko rau oneva tiko, sa rau muri Jisu. E muri, o Eparama, e qisi Eparama na Kalou, e buli koya, ka lesi koya, me buli kina e dua na kawa tamata vou. Me cakacakataki kina na kena sereki ka vakabulai na vuravura mai na ivalavala ca. Vaka tale ga kina o ratou na tisaipeli. E qisi iratou na Turaga Jisu, lesi iratou kei na itavi me ratou kauta ka vunautaka na itukutuku vinaka ni veisereki mai na itukutuku kei Jisu Karisito kei na matanitu ni Kalou. Yaco kina na veisereki e vuravura, basika kina na rarama. Kemuni na sema tiko mai na vuli oqo, na italanoa oqo, oqo na keda italanoa, keda na siga dina. Keda italanoa na siga dina. Eda rogoca kece na domo ni kaci, na domo ni kaci vata tale ga eratou a rogoca o Eparama, ko a rogoca o Pita, o Adriu, o Jemesa, o Joni, na domo vata ya eda rogoca kece tale ga. Duidui na vanua eda dui rogoca kina. Duidui na gauna eda rogoca kina. E dua ga na domo eda rogoca meda muria, meda muri koya. Meda, ena kauti keda ki na dua na vanua ena vakatakila vei keda, eda sega ni kila. E kacivi keda na siga dina, ko eda sa solia kina na noda bula kei na domo ni kaci oya, meda cakacakataka na itavi kei na ka e lesi keda kina, meda idewadewa ni bula ena vanua eda bula kina. Sa vakabauta ni sa na via matata vei keda na itutu ni siga dina. Eda tamata kacivi. Se da tiko vavanua, se da tiko mai na koro, se da tiko na koro ni cakacaka, se na mata veiqaravi cava ga eda veiqaravi kina. E sega ni vakaduiduitaki kina na noda rogoca na kaci ya. E rawa ni da vueti dua na kena ivosavosa, e balavu o Mere, e lekaleka o Timoci, rau kalasi vata ga. Se da tu na koro ni cakacaka, se da tu mai vanua. O keda kece eda sa rogoca na domo ni kaci oya, eda sa siga dina. Ka da sa solia na noda bula vua na Turaga, me da sa muri koya. Sa da na goleva mada na yavu ni vakavulewa ni noda lotu, da na tekivu vakilia mai so na ka koto na noda yavu ni vakavulewa. Da raica mada na veiveisau lelevu e yaco kina. Matai ni noda yavu ni vakavulewa e a biu vata na 1964. Ka davo koto na connectional system. 1964. Connectional system. Se toka ga na connectional system, e sa ra toka ga na qase levu. Tiko na valenivolavola ni qase levu. Sa ra qai tiko era lewe vica ra veiqaravi tiko ena ruku ni valenivolavola ni qase levu. Na valenivolavola ka qarava na veika baleta na veivakalotutaki kei na bula rarama. Kei na ka ni ulunivola ni Siga Tabu. Ko sa ra toka ga ya. Se bera ni tubu tale mai kina eso na valenivolavola ko ra sa tiko na gauna oqo. Se cici toka ga mai na kena idavodavo ya. 1974, sega ni levu sara na veisau, sa mai vakamalumalumutaki na yavu ni vakavulewa ni 1964, sa vakatucaketaki e dua na yavu ni vakavulewa vou. Ni oti e 10 na yabaki. Oti tale e 10 na yabaki, dua tale na kena dikevi, veisautaki tale na yavu ni vakavulewa. Oqo e yaco kina dua na veisau levu. Dua na veisau levu ena loma ni lotu Wesele. 1974, oti tale e 10 na yabaki, 1984, sa veisau na connectional system ina secretariat system. Sa ra vakavalenivolavolataki na veitabana vakoniferedi ko ra sa tu na gauna nikua. Tubu cake mai na valenivolavola ni cauravou kei na goneyalewa, mataveitokani. Sa basika cake mai na veivalenivolavola tale e vuqa ko ra sa tiko oqo. Na ka ni veitokani marama, na ka e qarava tabakidua na qele, na ka baleta na iyau, sa ra vakavunivolataki. Sa basika tale mai na ka baleta na vuli. Sa vica tale sa ra qai tubu mai ka ra vakavalenivolavolataki ena valenivolavola ni lotu Wesele. Ni oti e 10 na yabaki e nanumi me dikevi, nanumi veisautaki so na ka ena vuku ni noda yavu ni vakavulewa. Mani sega ni yacova sara na kena icavacava. Tou mai toka na dua na ivola lailai a dau vagataki toka na 200. Ena daku ni vola e tu sara ni taqa ni pepa e muri e tukuni tiko kina, e uasivi tiko vua na yavu ni vakavulewa ni 1984. Toso tiko mai na kena dikevi tiko mai na ka vakalawa ni noda lotu. 2013, 2014 na Bose o Viti a lave cake mai, vasukai sobu. Qai lai suka mai na 2015, ena vula o Okosita, sa vakaturi ka vakadeitaki me sa na yavu ni vakavulewa ni lotu Wesele koya veivosakitaki tiko, na yavu ni vakavulewa koya veivosakitaki tiko na 2015. Ka me sa na vakabulai cake, me na vakamalumalumutaki kece na yavu ni vakavulewa ni 84 kei na veilawa ko ra veirikotori koto kina. Me sa na taurivaki me sa na yavu ni vakavulewa koya na yavu ni vakavulewa koya veivosakitaki tiko na 2015. Ia me tekivu ena imatai ni siga ni vula o Janueri ni 2016. Ia ko na yavu ni vakavulewa koya sa kauti keda tiko qo. Na kena koya sa kauti keda tiko qo. Kevaka da na raica na yavu ni vakavulewa qo, dua na ka e volai tiko, volai koto i loma. Na yavu ni vakavulewa ni 2016, na ulutaga vakaliuci. Sa qai qori na kena vosa, na yavu ni vakavulewa ni lotu Wesele e Viti, se na kena na vukici ena veigauna eso, sa vakaliuci mai vei ira tale na veilawa, veidusidusi kei na veivakarau ni lotu Wesele e Viti. Oya na 2016. Sa vinaka. Vakabauta ni sa via tasere vakalailai so na ka baleta na noda ivola. Noda ivola dusidusi na ka ni me baleta na noda lotu, e. Au na via kauti keda na wase ni vola oqo, na noda vola ni yavu ni vakavulewa. Ena wase 5, taqana e 9. Kena ulutaga vakataki koya sa tukuna sara tu ga na ka au via kauti keda tiko kina, na ituvatuva ni lotu. Structure. Na ituvatuva ni lotu. Kevaka eda na nanuma meda na raica eso na ka meda na tuvana kina na noda toso, sa davo toqo na kena sui. Na Sui Tu, e? Wase 5, taqa ni 9, na ituvatuva ni lotu. Sai koya sa koya oqo na taqa ni pepa koya tiko na ulutaga sa koya. Na ituvatuva ni lotu. 5.1, oya na matasiga. Kena ivakamacala, sa yavu ka ivakadei ni lotu na matasiga ena dua na valenilotu. Na vosa oqo na yavu. Ko na vosa oqo na yavu. Na cava na yavu? E vuqa na kena ibalebale, e vakatautaki ena vanua e vakayagataki kina. Ni vakayagataki ena vakasama ni yavu, kena ivakamacala na ivola ni vosa vakaviti, na yavu, ena ulutaga ko dabe toka kina oqo, ko na kena biu vakatautauvata e dua na ka, na yavu ni vale, kena caka vakatautauvata na qele, me dabe yani kina na vale. Ena yavu ni, yavu ka ivakadei ni lotu na matasiga, kena biu vakatautauvata se wasei vakatautauvata na matasiga me dabe dei kina na valenilotu. Na matasiga. Ke sa yavu na matasiga, na ka e tukuna tiko na vosa ya, ena loma ni dua na valenilotu, me dau wasei vakatautauvata na matasiga baleta oqori na vanua e dabe ka vakadeitaki kina na valenilotu. Wasei vakatautauvata vakacava na matasiga? Wasei vakatautauvata vakacava na matasiga? Taro, o cei e lewena na matasiga? 5.1.1, sa saumi toka vei keda na taro ya. Kemudou wilika mada. Era umani vata na lewe ni siga dina ena dua na ivavakoso kei na matasiga. Ena veitokani vaKarisito, na vuli Vola Tabu, na masumasu, na veiqaravi kei na vakadinadinataki Karisito. Taro, o cei e lewena na matasiga? Kena isau, siga dina. Na matasiga vaWesele, na lewe ni matasiga vaWesele, siga dina. Full stop. Siga dina. Taro, dua tale taro. Na ilakolako ni matasiga da sa lako tiko kina, se sa vakamua tiko kina na lotu na gauna oqo. Eda sa davo ravita tiko na ivakamacala ko sa toqo ena nodatou ivola dusidusi, na yavu ni vakavulewa. Kila sa na rawa ni via matata vei keda na vanua da toka kina na isau ni taro ya. Qori e dua na bolebole levu ena loma ni lotu ena gauna eda bula donumaka. E rawa ni da na vakasukai keda tale? Se rawa ni da vakadavora vakadodonu eso na ka oqo? Rawa, eda rawa ni cakava. Ni na oti na vuli oqo, sa na rawa ni da na raica na isau ni taro. Tiko so na ka me da na cakava taumada, me da na cakava rawa i liu, bera da na qai vakadavora vakadodonu na vanua da toka kina oqo. O cei e lewena na matasiga? Siga dina. Cava sara i kea. Kua tale ni vakalevutaka, kua tale ni vakalailaitaka. Cava, vakacava i kea. Siga dina. Era umani vata na lewe ni siga dina ena dua na ivavakoso kei na matasiga. Full stop. Cava so na ka e dau qaravi ena loma ni matasiga? Cava so na ka e dau qaravi ena loma ni matasiga? Tiko ga na 5.1.1. Qori na veika kece e dau qaravi ena loma ni matasiga. E lima na ka e dau qaravi, e dodonu me vakayacori tiko ena loma ni matasiga. Veitokani vaKarisito, Christian Fellowship, vuli Vola Tabu, Bible study, masumasu, veiqaravi, bula raraba, social services, vata kei na vakadinadinataki Karisito, veivakalotutaki, evangelism. Oqo na lima na ka e dodonu me dau yaco tiko ena loma ni matasiga ena veigauna kece e sota kina na matasiga. Qori na ka e dodonu me qaravi e loma ni matasiga. Au taro tale mada. Eda yadrava tiko na veika oqo ena loma ni matasiga me yaco me vaka na ka e volai koto kina? Sega na ka tauyavu kina. Ka ni rarawa, dua na iwase levu ni matasiga na loma ni noda lotu e tara vata kina toka ga koya na lima na ka e veivakadreti koto kina na noda yavu ni vakavulewa, se na noda ivola dusidusi ni veiqaravi. Vuli Vola Tabu, na veitokani vaKarisito, na vuli Vola Tabu, na masumasu, na veiqaravi, na vakadinadinataki Karisito. Veitokani vaKarisito, na buli veiwekani, na noda buli veiwekani vinaka ena loma ni lotu. Na vanua ni buli veiwekani vinaka ena loma ni lotu na matasiga. Dua na ka bibi tiko na noda buli veiwekani. Ni sa matata ga na noda veiwekani vakataki keda, na noda veiwekani loma ni lotu, ni sa savasava, sa tubu na veimositi, team bonding. Sa na tarava ga mai na noda sa duavata na noda goleva na vosa ni Kalou. Ni da sa goleva na vosa ni Kalou, sa da na sega ni ririko, sa da na sega ni rere, me da duadua ena masu. Ni sa vosa vei keda na vosa ni Kalou, na iVola Tabu, ena noda Vakekeli, vuli Vola Tabu, ka da sa sereka, sovaraka na yaloda kei na lomada vua na Kalou ena masumasu, ni sa buli e dua na veiwekani vinaka, sa da na sega ni yalolailai me da dolavi keda, me da vukei ira o ira era tiko leqa, veiqaravi, bula raraba. Ni sa da cakava na cakacaka ni veiqaravi, bula raraba, sa da na doudou tale ga me da tu ena mata i vuravura kei na matadra na wekada, me da cakava na vakadinadinataki Karisito. Sa sega wale ga ni vakadinadinataki koya na vosa, sa vakadinadinataki koya tale ga na cakacaka, na cakacaka ni veivakalotutaki. Eda na veivakalotutaki ga kevaka eda cakava, matanataka tiko na ka eda cakava, eda veiqaravi kina. Se na matanataka tiko na ka eda tukuna. Eda matanataka na ka eda tukuna ke tiko vei keda na kaukauwa ni da rawata mai na masumasu, ka da rawata mai na vuli Vola Tabu, koya e tubu mai na veiwekani vinaka. Qo na ka e qaravi na loma ni matasiga. Gauna nikua, sa via veisau vakalailai. Sa kilai tu ga na matasiga qo e dua ga na vanua e dau kumuni kina na veika e lavaki mai ena veivalenilotu, veitabacakacaka veivakatawa, na tabacakacaka vakaitalatala, me cakacakataki kina na veika e lavaki mai na loma ni lotu. Sota ga na matasiga, yadravi na ka e lavaki, suka tale, da lesu tale na veisoqosoqo, da toso tale tu na lotu, me vaka ga na kena ivakarau kei na kena ivalavala. Ke dua na ka me da na saga, me da na taura dei, taura matau kina lotu Wesele na gauna oqo. Oqo e dua na ka, na ownership, na kena taukeni na ka oqo, oqo e noda. E noda na vuvale vakabauta, lotu Wesele, e noda oqo, da maroroya. Da kakua ni solia vakarawarawa. Da taura matua, da taura dei na noda oqo. Sa rauta me da dau vataroga e so vei ira na noda ivavakoso. Sa ra tu ga ra lai sema tu ena so na isoqosoqo lalai ni vuli Vola Tabu. Te ra rogoca ni so ra caka tiko so na masumasu, so na timi ni masumasu lalai. Sa ra kauta kina na nodra leqa, ra lai masulaki, sa ra kunea mai kina na galala, na veisereki. Sa lai tubu na isoqosoqo lalai ya me dua na ka levu, sa lai tauyavu sara me dua na lotu. Sa ra veitosoyaki na lewe ni lotu Wesele ni ra calata tiko e so na ka koya dodonu me qaravi loma ni matasiga. So era sa doudou me ra tukuna, sa sivia na ivunau, sa sega na vuli Vola Tabu. Sa dina sara. E vakarautaka tu na lotu Wesele, oqo dua na lotu Wesele, na lotu vakaivakarau. Ka matata tu na kena veituvatuva. Na vuli Vola Tabu e yadravi ena loma ni matasiga. Na masumasu e yadravi tale na loma ni matasiga. Kena ibalebale, o ira era tauvimate, na kisi cava e qaravi ena loma ni matasiga. Kila ke da yadrava na ka e lima oqo, dua na ka ena basika. Ena ceuti cake mai na veitaledi e vuqa. Koya e maroroya tu na Kalou vua e dua na tamata me qarava kina na itavi ko lesi koya mai kina i vuravura. Kevaka eda yadrava na lotu Wesele na tikina oqo, eda na ceuta cake mai na veitaledi e vuqa kei na veisolisoli e vuqa e solia tu na Kalou vei keda yadudua, me da mai cakacakataka kina na itavi e lesi keda mai kina e vuravura. Qori e dua na bolebole levu. 5.1.2, me da dau sota vakawasoma na matasiga, na ka me liutaka e dua na siga dina. Turaga se marama, ka sa matua vakayalo ka lesi vakaqase ni siga. Vei keda na sema tiko mai, kevaka eda dau kacivi ira na veiliutaki ena loma ni dua na matasiga, na iliuliu ni matasiga, sa veivakamasuti keda me sa rauta na noda dau kacivi ira na iliuliu ni matasiga. Sa da kacivi ira na qase, qase ni siga. Qase ni siga Peceliema, qase ni siga Jiova Jaire, se o qase ni siga naba dua. E sa da kacivi ira na qase ni siga ena vosa dina ga vaka-Wesele. Qase ni siga. Nona itavi na qase ni siga, 5.1.3, me dau soli tukutuku ki na bose vakarau ni valenilotu. Vakabauta ni sa via matata vei keda na ka e dusimaki keda kina na noda yavu ni vakavuvulua ni 2016. Na cava na matasiga? Oqo na yaca ni vanua era umani vata kina na siga dina, sa i koya na matasiga. Vakacava na siga tuberi? Kevaka e dua e taroga, sa na qai vakacava na siga tuberi? Sa ra na sega ni wili ke na siga tuberi. Nanuma sara dua na vosa cavuta na italatala sa mai, na dua na italatala vakacegu, o Nacanieli Vakarau, Nacanieli Vakarau, na italatala Nacanieli Vakarau. E cavuta o koya, a tarogi na taro oqo, sa qai sauma o koya na kena isau. Vakacava na siga tuberi ke sa vaqo na ka e tukuna na veika baleta na matasiga? Sa qai vaqo na kena isau. Vinaka me ra kila tiko na siga tuberi ni ra sega ni wili eke. Baleta ni cava na bula oqo, eda na wase tale ga. Se da wase rawa oqo me ra kila tiko, me rawa ni ra da veivuketaka vata na nodra toso mai. Ni cava eke, da cava vata kece na vanua eda vinakata me da cava kina. Ia, au na via vakamuica tale vakalailai na isau ni taro ya, na cava na, sa na qai vakacava na siga tuberi. Tou na qai lai goleva yani ni oti na vuli oqo, tou sa na rawa ni sauma vakavinaka e cei na vanua era na qai sema kina na siga tuberi. Sa qai cava na nodatou itavi na siga dina. Tou sa toso sara oqo ga na gauna ni John Wesele, ena yabaki ka tauvi kina na matasiga, ena yabaki 1742. Era sa bosebose vata na Metotisi me ra sauma e dua na dinau, e dua na dinau ni vale, na vale era sa dau vakayagataka tiko me ra lotu kina ena koro Bristol mai Igiladi. Dua toka na bose dredre, na bose oqo ena vuku ni dinau me saumi. Ni lewe levu vei ira era sema tu na Methodist, levu era sema tu mai, era sega ni rawa ka sara vavinaka. So era sega sara ni cakacaka. Ena vu ni kena dredre na veivosaki na siga me baleta na kena saumi na dinau. Sa tadre tu na veivosaki. Sa qai tu cake e dua na turaga, na yacana o Captain Foe. Sega ni levu sara na ivakamacala baleti koya. Tu cake na turaga oqo sa qai vakaraitaka me sa na wase vakaisoqosoqo lalai lewe 12 dua na isoqosoqo. Lewe 12 na lewe ni lotu Wesele, Metotisi, ena gauna ya, me ra wasewase vakalalai, kena iwiliwili cake le 12. Le 12 dua na isoqosoqo, dua na matasiga. Le 12 o ira era sa soli oti na nodra bula na tauyavu ni lotu Wesele, a tauyavu vei ira era sa soli bula oti vua na Turaga. A dua tale na ka me na matata tiko ya. Tauyavu ni lotu Wesele, a tauyavu vei ira era sa soli oti na nodra bula vua na Turaga. Na kena wasewase vakalalai, ia na wasewase le 12, 12 na tamata soli bula, siga dina, dua na matasiga. Sa ra qai vakaiulubale eso era sega ni, era tukuna ni ra na sega ni rawata na soli. Baleta ni a tukuna o Captain Foe, sa na wasewase vakalalai ena veigauna kece ni noda sota veimacawa, sota vakadua ena dua na macawa, me da yadua mai na peni noda soli. Sa ra qai vakaiulubale eso ni ra na sega ni rawata. Baleta ni ra sega sara tu ga ni cakacaka kei na bula leqaleqa vakaiyau. Sa qai vaqo na vosa tukuna o Captain Foe. Turaga ni talatala vei John Wesele, au kerei ira na lewe, me lewe 11 vei ira era tukuna era sa na sega ni rawata. Lewe 11 vei ira me keimami mai lewena vata e dua na soqosoqo lailai. O yau me kena ika-12. Sa qai taroga o John Wesele, era na qai sauma vakacava? Dou na qai sauma vakacava ni ra le 11, o iko ga, o iko le dua? Ni na qai sauma vakacava? Sauma lesu o John Wesele, tukuna o koya, keimami na soli ga me vaka ga na kena ivalavala. E a dua na peni, dua na macawa. Keimami na dui solia tiko ga. Keimami na qai raica vata Ni keimami sa tao, vanua keimami sa yaco kina, vanua keimami sa yaco kina, keimami na qai raica vata cava tale na ka rawa ni keimami cakava me keimami veivuketaka na kena sala vinaka taucoko sara me keimami vakacavara. E a tubu mai kina dua na ivakavuvuli koya koto ena nodatou tikiti ni curusiga. Solia na yalo galala. Dui solia me vaka na ka eda rawata. Solia me vaka na ka eda dui rawata. Kena ibalebale, solia na yalo galala, solia na yalo marautaka. Mo solia na soli, dua na ka na itukuni ni noda vakabauta. Kidacala o John Wesley, na vakamacala bibi o Captain Foy. Sa qai davo i kea na ivakavuvuli ni soli ka ena loma ni lotu Wesele. Kumuna vakalevu, maroroya vakalevu, solia vakalevu. Solia me vaka na ka o rawata. O na sega ni solia vakalevu kevaka o sega ni maroroya vakalevu. O na sega ni rawa tale ni maroroya vakalevu kevaka o sega ni cakacaka. Sega ni kumuna vakalevu. O na sega ni rawa tale ni kumuna vakalevu kevaka o sega ni cakacaka vakaukauwa. Keda na siga dina, cakacaka vakaukauwa, meda kumuna vakalevu, meda maroroya vakalevu, me rawa ni da solia vakalevu. Tubu tale ga mai kea na vakasama ni soli ka. Kila sa da via dolava tiko vakalailai so na ka me baleta na noda itavi na siga dina. Na soli ka vaka-Wesele, na soli ena yalo galala kei na yalo marautaka. Free will offering. Sa vinaka, qo na irairai ni lotu Wesele na gauna ni John Wesele. Me vaka au sa tukuna mai cake, na gauna ni John Wesele era tauyavutaki na lotu Wesele o ira era sa soli bula oti vua na Turaga, siga dina. O ratou na lotu Wesele na gauna ni John Wesele oqo, a tekivu mai vei ira era sa soli bula oti. Matasiga, era lewena kece na siga dina. Sa qai dau tiko na tikete e dau soli tiko vei ira vadua ena veiyabaki. Ena tikete oqo e koto kina e 7,000, ka dau tataunaki toka kina vei ira ena vuku ni veiyalayalati kei na bubului era sa cakava oti ena mata ni Kalou. Na nodra itavi vua na Kalou, na nodra itavi ina lotu kei na nodra itavi ena vuku ni veiqaravi raraba. Tikiti ni curusiga. Lai qarava dua na vuli ni matasiga. Sa ra yacova mai na vanua oqo sa qai taro lesu vei ira na lewe ni vuli. Dua noqu taro. Ke rawa ni dua e tukuna mai vei au na iotioti ni gauna a soli kina vua se a tauri kina e dua na tikiti oqo, na tikiti ni curusiga. Sa qai dua na kena turaga sa qai tukuna o koya, na dede ni iotioti ni gauna a soli kina vei au, na kena dede, au sega sara ni nanuma lesu tale. Sa dede dina sara ga. Ia na noda yavu ni vakavulewa, oqo dua na ka e dodonu meda goleva tiko vaduadua na yabaki. Dau soli vei keda vaduadua na yabaki, ka da dau goleva na noda veicurusiga. Gauna ni noda sota vakamatasiga kei na soqoni ko vakatokai tiko na curusiga. Gauna ni noda curusiga, meda dau goleva tiko kina na tikiti ni curusiga. Ia na irairai ni gauna oqo, na irairai ni lotu Wesele na gauna oqo. Lotu Wesele sa tu qo na matasiga cokovata. Ia na noda matasiga sa lako tani mai ina matasiga ko a tauyavutaka kina o John Wesele na lotu Wesele. Na noda matasiga sa qaravi tu vakavuvale. Ni qaravi vakavuvale, sa tiko ruarua i loma, na siga dina kei na siga tuberi. Sa wili tu i loma ni matasiga na siga dina, siga tuberi. Dua tale matasiga oqo sa wili tu kina siga dina, siga tuberi. Dua tale matasiga oqo sa wili tale toka kina siga dina, siga tuberi. Siga dina, siga tuberi loma ni matasiga. Siga dina, siga tuberi loma ni valenilotu. Sa sega sara na kena duidui. Ni sa sega ni kilai rawa na duidui o cei e lewena, sa na sega tale ni kilai rawa na duidui na ka e qaravi valenilotu kei na ka e qaravi loma ni matasiga. E rau sa na tautauvata tale ga. Sa na tautauvata ga na ka dau qaravi valenilotu, sa na mai qaravi tale ga loma ni matasiga. Na ka qaravi tale loma ni matasiga sa na lai qaravi tale ga valenilotu. Sa da sega ni wasea rawa na duidui. Sa na tautauvata tiko ga. Matasiga e dua na vanua e caka kina na soli. Kevaka eso era dau tukuna ni matasiga oqori na vanua ga e yadravi kina na ka vakayalo ni yalovinaka. Na tauyavu ni matasiga a tauyavu ena vakasama ni kena wasei na soli me saumi kina na dinau ni vale. Matasiga oqori na vanua e qaravi kina na soli. Sa toso tiko na matasiga, sa qai raica na qase o John Wesele na matata kei na drodro vinaka ni lako cake lako sobu na itukutuku kei na nodra yadravi O ira na ivavakoso ena loma ni veisoqosoqo lalai. Ni sa buli kina e dua na veiwekani, sa qai biu kina i loma na ka vakayalo me bulia cake na matasiga. Sa vinaka. Kevaka eda na sega ni wasei ira oqo, na siga dina, loma ni matasiga, siga dina, siga tuberi, loma ni lotu, kevaka eda sega ni wasei rau, meda na ciqoma tiko ni sa na yali mai na vakasama ni kena dau soli ka da veivakananumi ena tikiti ni curu siga. Sa na yali mai, sa na mate sara ga yani. Na noda tikiti ni curu siga sa na qai dau soli tiko ga ena gauna era vakatabui kina o ira era soli bula. O ira sa soli bula mai, mera sa vakacuru, mera vakabau, mera siga dina, oya ga na gauna e soli kina vei ira na tikiti ni curu siga. Gauna ga ra ciqo kina tikiti ni curu siga, moce jo. Sa na sega tale ni qai nanuma se raica na tikiti qo, sa oti sara ga vakadua. Ia dua na ka sa da sotava tiko na gauna nikua. Liu vei keda taura na tikiti ni curu siga ni soli bula vou, da wilika ga vakavica, oti ya sa lai lako yani, sa lai yali na tikiti ya. Me yacova nikua sa da sega ni kila na cava na vitu na ka koya vakabibitaki tu ena tikiti ya. Tikiti ni curu siga. Keda vinakata meda vakasukai keda tale ena kena ilakolako koya tekivu kina na lotu Wesele. Sa na yaga meda na vakaraica na duidui kei na kena samaki mai na ka e rua oqo. Na matasiga vata kei na soqosoqo lotu, se na lewe ni lotu, valenilotu kei na matasiga. Sa ra na qai ciqi evei o ira na siga tuberi? Kevaka tou sa tukuna tiko ni matasiga o ira ga na siga dina. Ena noda tauyavu tiko na vakavulewa, lima, tou a rai tiko mai cake na 5.1, qo na 5.2, valenilotu. 5.2. Kerea me dau wilika vata, rua, tolu. Na valenilotu e vanua ni nodra sokalou, dua, na veimatasiga, kei na kena ikarua, kei na siga tuberi. Oya na vanua era sota kina na siga dina kei na siga tuberi. Valenilotu. Bogi ni matasiga se gauna ni curu siga, siga dina. Valenilotu, siga dina, siga tuberi. Ke bale kevaka da biuta vakafika, matasiga is equals to siga dina minus siga tuberi. Valenilotu is equals to siga dina plus siga tuberi. Se matasiga plus siga tuberi. Sa na yaga meda na vakamatatataka na ka e rua oqo. Na matasiga, se na gauna ni curu siga, se na isoqosoqo ka vakatokai tiko na matasiga, kei na gauna ni nodra sota era lai curu siga, me matata tiko na ka e rua oqo, vata kei na kena duidui o koya mai na vale oqo na valenilotu. Na cava dau lai qaravi e valenilotu? Valenilotu dau lai qaravi kina na nodra lai lotu vata. Siga dina, veimatasiga kei ira siga tuberi. Era dau lai rogo vunau vata na ivavakoso lotu. Ka kece lai qaravi e lotu. Na vuli Vola Tabu, qaravi e loma ni matasiga. Gauna oqo sa da vukica tiko na noda sasaga meda vakabulabulataka na lotu. Ni sa lutu tiko na vuli Vola Tabu. Sa da dau vukica eso na gauna ni, sa da dau vukica na gauna ni noda rogo ivunau kei na noda lotu vakaivavakoso meda rogo ivunau. Sa da vukica me cake na vuli Vola Tabu. Vuli Vola Tabu na matasiga. Masumasu na matasiga. Sa rauta me ra dau talanoataka e vuqa na itabaqase era donumaka mai na gauna oqo. Era dau tukuna, so ra masumasu na mataka ni Vakarauwai, so ra masumasu na mataka ni Siga Tabu, lotu na siga levu ni Siga Tabu, lotu vunau, lotu vunau tale na yakavi ni Siga Tabu. Veimama sara tu ga ni macawa ya na siga Vukelulu, sa qai dau dua tale kina na lotu vunau. Sa yacovi mai na veimama ni macawa me vakarau tale yani na ikarua ni veimama ni bera ni ra qai lai lotu vunau tale ena Siga Tabu. Curu siga, dua na vanua i loma ya, siga Tusiti se siga Lotulevu, ra qai dau sota kina na siga dina. So na valenilotu era dau curu siga na Siga Tabu, suka na lotu siga levu. Na nodra curu siga era qarava kina na veitokani vaKarisito, na vuli Vola Tabu, na masumasu, na veiqaravi raraba, na veiqaravi ena bula raraba, kei na vakadinadinataki Karisito veivakalotutaki. E caka mai loma ya. Ni ra qai suka i tuba na siga dina, ni ra sa buta vinaka tu mai na ka e lima ya. Ni ra qai suka i tuba, sega ni ka dredre se sega ni rabalailai na veiqaravi ni lotu Wesele, ni o ira na le vica na udolu oqo siga dina era lai cakava i tuba na cakacaka, era buli veiwekani. Vanua era bula kina, era buli kina na veiwekani vinaka. Era dau lai veivakavulici ena vuli Vola Tabu. Tekivu sara ga i vale, sa ra qai tete yani. Era lai qarava tale ga na masumasu ena nodra veivuvale, tete yani vanua ni cakacaka. Era dau veirairaici tale ga ena vuku ni veiqaravi, ke dua e tiko leqa, sa ra dau veivuketaka mai ni ra tiko veivolekati. Kei na kena ikatolu, na veivakalotutaki, sa ra vakadinadinataki Karisito ena vanua ra bula kina. Kena ibalebale na veivakalotutaki ni lotu Wesele e sega ni ka ni dua ga na gauna se dua na macawa, sa ka ni veigauna. Nona cakacaka na siga dina, ka ni veigauna. Tou sa toka vakabalavu i kea. Tou sa na raica oqo na, ni na raica na taqana ko toka sara oqo e ra. Ni raica oqo na qasenisiga, au biuti ga oqo na structure, e? Na structure ni noda lotu, e? Talatala ni tabacakacaka. Talatala ni tabacakacaka, tuirara oqo, vunivola, dauniyau. Sa qai lako sobu mai oqo, qase se na ivakatawa ni dua na valenilotu. Oti ya sa qai tiko qo ratou na komiti ni veisoqosoqo. Komiti ni wilivola ni Siga Tabu, komiti ni cauravou, goneyalewa, komiti ni veitokani marama, veitokani turaga, komiti ni veivakalotutaki, na bula raraba kei na komiti ni matasere. Toka kece oqo. O qase, dua na valenilotu, sa qai tiko qo na tuirara, tiko qo vunivola, tiko qo dauniyau. O iratou kece na tiko qo na komiti ni veisoqosoqo ni veivalenilotu. Yacovi koya mai na otioti qo, komiti ni veisoqosoqo ni valenilotu. O ira kece qo era na dau soli tukutuku ena teveli ni qase se o vakatawa ni dua na valenilotu. O iratou kece qo. Dua na ka meda kila tiko, e lewe tale tiko ga ni soli tukutuku ki na teveli ni vakatawa se o qase, o qase ni siga. Ena itukutuku ni matasiga. Na ka baleta na iwiliwili, na ka baleta na veitokani, vakacava na veitokani, na vuli Vola Tabu, vakacava na vuli Vola Tabu, na masumasu, na veiqaravi, na ka ni bula raraba ya, na vakadinadinataki Karisito, veivakalotutaki. Na nona itavi o qase ni siga me dau vakadewataka ena teveli cake ya vakacava na kena qaravi tiko na veivula. Ka tale ga baleta na iwiliwili. Ni sa oti mai na bose i kea, na ka kece sa vakadonui na bose vakarau ni dua na valenilotu. Qase ni siga, o qase ni siga, o koya e lewe tale ga ni bose vula vou. Sa na qai dau lai rogoca i kea na ka e kau mai ena teveli ni vakatawa ena bose vula vou ni tabacakacaka. Na ka sa vakadonui mai na bose ni tabacakacaka, matai ni tamata me kauta sobu me yaco sara ga vakadua i ra vei ira ivavakoso lewe ni lotu. O cei ya? Qase ni siga. Qase ni siga, koya e yadrava na kena kau cake, vakadonui mai cake, veivosakitaki, vakadeitaki, yadrava tale na kena vakau sobu mai ra, yaco sara mai ra oqo, qai mai yadrava yani ra na kena cakacakataki na lewa, koya vakadonui mai cake oqo na teveli ni bose vula vou. Qase ni siga mai yadrava yani ke. Ia na nona yadrava ke o qase ni siga, koya na lai vakacavara na teveli ni qase ni valenilotu ena kena cakacakataki na lewa ni bose vula vou. Qase ni valenilotu, na gauna ni bose vula vou, sa qai lai vakacavara na itukutuku e cake ya. Ka baleta na veisoqosoqo, e cava ga na teveli veivakatawa. Qase ni siga sa qai lai yadrava mai na teveli veivakatawa na kena kau sobu mai, me mai yadravi yani ena loma ni matasiga na veika baleti iratou na veisoqosoqo. Kevaka eda muria vakavinaka na structure, na ituvatuva ni lotu oqo, da raica i ke na iyatu e liu ni veiqaravi, o koya toka i ra oqo, qase ni siga. Qase ni siga o koya na iyatu e liu ni veiqaravi ni lotu Wesele. Io, ka ni rarawa, eso na qase ni siga oqo e sa gatagata sara ga na nodra yamenisele. Era sega ni failetaka ga na vanua gatagata, sa ra lai failetaka tale ga na vanua koya e mucu, koya sega ni gata. Baleta ni ra raica ni sa sega ni raica ni dua na lewe ni siga sa sega ni cakacaka, sa sega ni function na lewe ni siga, sa sega ni cakacaka, sa ra viri sara ga dua na kena ita. Ke sa vuka oti na yamenisele, ra qai raica ni dua se toka mai muri, e vagalegale tu muri, sega tu ni cakacaka, e suka tale na yamenisele, ko na vanua mucumucu sa gata tale ga, lai tavaki koya tale ga toka mai cake. Yalovinaka vei keda na qase ni siga. Noda itavi o keda meda yadrava na nona qele ni sipi na Kalou, koto e dra qo. Da kakua ni musuka vakarawarawa e dua na iwiliwili kevaka e sega ni qarava tiko na itavi se yali tiko ena loma ni veiqaravi. Noda itavi meda sikovi ira vakayadua ena veimacawa, meda dau semati ira mai ki na teveli oqo, ka ra lai sema sara ki na teveli cake oqo. Ni qai lai yaco na teveli cake oqo, teveli talatala, lako na teveli ni wasewase, teveli ni Bose o Viti. Keitou sa sega ni qai kilai, tou sa sega ni qai rogoci vakalevu na, tou sa sega ni qai laurai levu keitou na qase ni siga. Keitou se laurai levu ga i ke. Teveli ga ni valenilotu. Ni qase kei na ivakatawa i valenilotu. Qai lai yaco i cake qo keitou sa sega ni laurai levu. Nanuma sara dua na italanoa. Dua na cauravou ni Nadroga. A dau veitirenitaki tiko na HPU ni ka ni FRU ko tiko mai Nadroga. Na timi ni Viti kece lako mai, era dau lai tireni tiko kea. A qai leqa na cauravou oqo, gauna sa leqa kina na cauravou oqo, ra kidacala o ira mai nona koro ni ra sa kelekele yani na lori ni FRU. Era sa sobu sara yani o ira na iyara qele, na yatu i liu ni FRU. Sa ra qai vakataroga tu, era vakacava me ra siro mai ira oqo na veibulu ni koya oqo, na koya oqo e dau cakacaka tiko ga na ka ni HPU, na vanua ni vakaukauwa yago. Sega sara ni dua na ka me bau biuti Nadroga me lako mai Suva, e toka ga mai Sigatoka. Gauna ni sa tau kina na vosa ni veivakacaucautaki, sa qai tu mai o koya na mata mai na FRU, sa qai tukuna, na timi ni Viti kece, ni bera ni biuta na matasawa me lako i vanua tani ena vuku ni valataki vanua, eratou dau mai macawa rua e Nadroga. So ratou mai vula dua, so nodra mai vula dua, ena vuku ni vakaukauwa yago. Na kedra, na ituvatuva ni nodra tereni kei na ka kece e qaravi, na cauravou oqo, o koya e tuvana, o koya e liutaki ira. Kena lai rawati na Rio mai na Olympics, na cauravou oqo, o koya e tuvana na ka baleti iratou. Na kena lai rawati na qaqa ni timi ni Viti 15, na nona vadrokai Varanise, na cauravou oqo, o koya e tuvana na ka baleti iratou. Sa ra qai kidacalataka tu ira na ka levu e cakava na gauna oqo. Vei keda na sema tiko mai na yakavi nikua, vei kemuni na qase ni siga, au via vakananumi kemuni na dua na ka. Eda sega ni dau laurai levu ena vuku ni veiqaravi ni sa toso cake na veiqaravi. Se da laurai ga i ke, ke qase ni siga, se da laurai tale i ke na noda veivalenilotu. Ni qai yaco na teveli ni tabacakacaka, lako na wasewase, sa da sega ni laurai levu. Ia, ni vosota. Keimami mai rogo kina o keimami ena vuku ni nomuni cakacaka. Na veiqaravi ni vakatawa, na talatala, o ira na veiliutaki, na veisoqosoqo, na tabacakacaka, wasewase. Keimami mai rogo ena vuku ni nomuni cakacaka. Ia o ni sega ni laurai levu ena vuku ni ka o qarava, ni qarava. Ia mo ni kakua ni guilecava. E dua na mata e wanonovi kemuni tu ka sega ni dua na ka e lutu cala e matana ena vuku ni nomuni veiqaravi, oya na noda Kalou. Kemuni sau e tiko vua na noda Turaga. Ni veiqaravi ena yalo doudou, ni veiqaravi sara vavinaka na yavu ni lotu Wesele se na yavu ni dua na valenilotu na matasiga. Sa da na vakacavara na iotioti ni slide qo. Na taro meda na walia vakacava? Oya na kena sa da vakataroga tiko na siga dina, siga tuberi, siga dina na matasiga, siga dina, siga tuberi valenilotu. Sa qai vakacava o ira na vo ni siga tuberi ke sa lako na siga dina lai matasiga? Sa ra na qai biu i vei? Rua na ka au via laveta meda na saga meda rawata, bera ni da qai toso meda sa vasuka vakamalua na lotu Wesele. Na qaravi ni matasiga na loma ni lotu Wesele, ni vosota. Kena imatai, meda kila ena kena cakacakataki me kilai na duidui ni vanua e dusia na noda yavu ni vakavulewa me dau sota kina na siga dina ga, kei na vanua me sota kina na siga dina kei na siga tuberi kei na ka e qaravi kina. Ia e dua na ka me na vakamatatataki sara ga. Meda vakamatatataka, meda rogoca vakawasoma, me kua ni vulagi e daligada. Meda kila tale ga e vei na vanua e sota kina na siga dina kei na ka e qaravi kina. Vei na vanua e sota kina na siga dina, siga tuberi kei na ka e qaravi kina. Ni sa matata e daligada, sa da kila vavinaka na duidui ni ka e rua oqo, sa da na qai dodonu meda toso. Nikua, se e vulagi sara ga e daligada, e levu vei keda e vulagi sara ga e daligada na ka da rogoca tiko oqo. Eda catacata mate sara ga meda wasea tani na siga dina, siga tuberi, vinaka meda toso tu ga vakavuvale. Ia, dua na ka au via vakananumi keda kina, via ga meda kila. Vinaka meda kila na duidui ni ka e tiko i kea, vanua e sota kina na siga dina, vuna e sota kina na siga ni Siga Tuberi kei na duidui ni ka e qaravi kina. Keda sa rawata ya, au vakabauta sa na rawa ni da na toso i liu. Na ikarua, me cakacaka vakaukauwa na siga dina ena nodra vakalotutaki o ira na Siga Tuberi sa sivi ena nodra yabaki ni bula na 12. Sega tale ni dodonu me dua na lewe ni veitokani ni turaga me se Siga Tuberi tiko me yacova nikua. Nikua dodonu me ra sa siga dina kece na veitokani turaga. Ke da raica na noda iwiliwili, dua na iwiliwili levu ni veitokani turaga se ra Siga Tuberi tu. Io, na rally da cakava, na soli da cakava, na caka project da qarava na veitokani turaga. Dodonu me da sa saga sara vakaukauwa me kua tale ni dua tale na tama se veitokani turaga me Siga Tuberi. Ni da qai toso na matasiga, kua tale ni dua na tama me lutu tiko mai baleta ni se Siga Tuberi. Me da toso kece na tama baleta sa da siga dina. E oka tale ga kina na marama, kemuni na tina, veitokani marama. Vaka tale ga kina o kemuni na cauravou kei na goneyalewa. Sa sega tale ga ni dodonu me dua na cauravou goneyalewa mataveitokani me Siga Tuberi. Sega ni dua na cauravou goneyalewa se yabaki 11 tiko oqo, ni sa sivia kece na yabaki 12. Sa dodonu mo ni sa siga dina kece. Ni bera tiko na ka oqo, sa tukuna tiko ga na bera ni noda qarava tiko na siga dina, na itavi koya eda kacivi kina na vakadinadinataki Karisito, na cakacaka ni veivakalotutaki ena loma ni noda vuvale, loma ni noda matasiga, ka vaka tale ga kina ena loma ni noda lotu. Dodonu me sa da vakaukauwataka, da vakalevutaka, da vakatotolotaka na cakacaka ni nodra vakatabui, na nodra soli bula, me ra vakatabui sara me ra siga dina. Wili vola ni Siga Tabu, sega tale ni dodonu me dua na yabaki 12 lako cake me se Siga Tuberi tiko. Kemudou na qasenivuli, qasenivuli kalasi 6, qasenivuli kalasi 5. Dou yadrayadravaki ena nodra vakauqeti, vakayarayarataki na gone me qai yacova yani na yabaki 12. Sa ra solia na nodra bula vei Jisu, sa ra ciqomi Jisu me nodra Turaga, nodra iVakabula. Sega ni dau veivakavulici ga, dau veivakauqeti me ra ciqomi Jisu. Keda na itubutubu, me vaka na ka eda vosa bubului kina na sakaramede ni papitaiso, da yadrava mai na noda itavi. Taro, vakacava ira na Siga Tuberi? Keda sa rawata kece ya, sa ra na qai Siga Tuberi tiko ga o ira na lailai sobu mai na yabaki 12 na yabaki nodra bula. Eda na sega ni rawa ni da biuti ira tu o ira na luveda yabaki lailai mai nodra yabaki ni bula na 12 me ra tiko voli e vale dali matasiga. Sega. Eda na dau kauti ira vata kei keda ina vanua ni matasiga. Oya na vanua tekivu tale kina o Joni Wesele. Ni se bera ni yabaki 12, sa dau kauti koya tiko o tinana o Susana. Ena gauna ni matasiga sa qai dau vasaravotaka o Joni Wesele na ka cakava o tinana kei ira na nona itokani siga dina. Gauna sa yalomatua kina, sa yalomatua, sa matata na nona vatulua, sa qai dau vakamuria lesu tale na ka e a raica mai vei tinana ena loma ni matasiga. Talei, totoka na tikina ya. Sa vakanuinui tu vei keda na lewe ni lotu Wesele, ni da sema tiko mai na yakavi nikua, ni da na tovolea, da tovolea sara vakaukauwa. Ke rawa ni qai cava na yabaki oqo, se yabaki mai oqo, sa siga dina kece vakadua na veitokani ni turaga, veitokani ni marama, cauravou, goneyalewa. Wili vola ni Siga Tabu yabaki 12 lako cake, me qai caka na matasiga, qai qaravi na matasiga. Sa da sota kece kina na siga dina vata kei ira na luveda lailai nodra yabaki ni bula mai na 12, ni ra se Siga Tuberi tiko ga, eda na dau kauti ira vata voli ga kei keda. Ena yaca ni Kalou na Tamada, na Kalou na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu, me vukei keda na Kalou ena noda kauta tale na lotu Wesele ena gauna bolebole eda lako curuma. Meda sa masu. Keimami sa kerea vata na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu Karisito, na veituberi kei na veimaroroi ni Yalomuni na Yalo Tabu, me sa neimami vata vakavuvale vakaveiwekani, ni vakayagataki keimami vata ena vuku ni nomuni cakacaka, ka me keimami vurevure ni kena vakabasikataki na veika vovou, nikua kei na veisiga ni mataka, kei me kakua sara ni mudu. Emeni.